amang nama lo nami ala nungaro raja ni hulu nami silitonga disalani bajok godang panong-nomoni asa kotong-kotong kami hulu nami. Pado-pado pita di poguni alaman nama rapang namar jual si gom-gom nasa pagi sinon dihutiak karena tulang menak kaning parbue pir parbue siribur-ribur boras sakti amang boru molo pesongoni pakutini na tulangmu tungido penatupa gadda mana pinatupa tujulan nyarion asadok perdadatan nami asadok honom masok katanina tua-tua titim mana tinoba golak-golak pengarahuna tuk songoni ba parua pir na binone na tulang muna digohide batama dihitau saluhu pasu-pasuna emma tema gabe majalah horas di hamu saluna razani hula-hula nami dia pala partikian on ima diari nauli diari nadingganon ima nang majalo pasu-pasu parungan saripeon yang nokon nami doho parumen nami ima borumu rodo hamu raja nami itu bagas nami dibuk kamu do nakin harbue pir dohono nami songon do situ tua pirman tempok baul persalongan pirma to tinami saluna raja ni paboromu luju-luju ma di kamu saluna raja ni hulu nami na mangalaya matutu memahami manopa raja ni hulu nami saluhuna disalani bajo gutang sopai asal sopahami raja ni hulu nami ay sok sinakin ya
dilas doi huberek kami, dilas ni rohamuna lo mada foto kami. Jalo di baik kamu marbunga-bunga tangan nami doh ringgi sitio suara nati nopani pamaritata. Si palas rohnya kamatara aja doh inata sori pada. Asa dohono masong kata nina tua-tua. Asa bagot namar hal tor tubuh di rubian. Horas mahami nama calo napi natu pamuna. Tu masih kami di hamuna mangalean. Opero mahami marmeme. Ima boru nami dot hela nami. Dohot iboto nami. Dohot lain nami. Apa emang baru molo tu kolan nasida be nak sada jalo mahamu saluna te emang baru gawe rasana dohono masong kata nina tua dak sudah nina pulung nak sosakot jadi balia dak sudah tiba marmeme tu anak kon molo be papehena na sosadia asa titip malatino pa golak-golak parahuna songoni ben no da boy hubai kai marmeme anak kon nami digo hide batama pasu-pasuna kal musin nami labor hamami bah maju kita labor meme anak kon nami iya bae mana hopartusi.
songon ina boy baik kami songo pala surhamuna pala ditikion di pasu-pasu de batama kanan ulen tangata asa toktong boy kami manguloy hamu tu akarina manghiton titi manati no pagolak-golak pangarahuna otikso sadia be natar memehok kami tu hamuna digohi de batama pasu-pasuna lulu kami dia nomor hula buru tinahum wal tio binatu panuhatan badamang masih tio tio do las padomu tu parahasatan Sol,